Спортивон фӕзы уавӕрӕй хъаст кӕнынц Ирыстойнаг районы цӕрджытӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, йе мбонды иу хай фехӕлд, рухс дзы нӕй, сывӕллӕттӕн дзы хъазынмӕ у тӕссаг. Объект снывыл кӕныны курдиатимӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ фӕсидтысты Кутузовы номыл уынджы цӕрджытӕ. Уавӕр куыд аивта, уый тыххӕй радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Кутузовы номыл уынджы спортивон фӕз уӕвгӕ ис, фӕлӕ дзы архайын у тӕссаг. Футболон кулдуар ӕмӕ баскетболон уарт сызгӕ сты. Йе мбонды иу хай фехӕлд, рухс дзы нӕй. Уӕдӕ бырон ӕмӕ авгӕй дӕр нӕ зыны. Ӕхсӕвыгон фӕзы ӕрӕмбырд вӕййынц хъӕргӕнаг фӕсивӕд ӕмӕ фӕнуазынц карз нозт. Цӕрджытӕ сӕ зын уавӕрӕй хъаст кӕнынц, сывӕллӕттӕ кӕм хъазой, уый сын нӕй. Площадка нужна для наших младших. Спортивон фӕз нӕ уый тыххӕй хъӕуы, ӕмӕ нӕ сабиты фидӕныл хъуыды кӕнӕм. Ныртӕккӕ кӕстӕртӕ хъуамӕ фылдӕр спортӕй архайой, цӕмӕй сын дзӕгъӕлмитӕн рӕстӕг ма уа. Куыд уынут, афтӕмӕй сын ис фӕзӕй ахӕм фадат нӕй. Сывӕллӕттӕ та нӕ районы бирӕ ис. Фӕфӕнды сӕ футболӕй, волейболӕй, баскетболӕй ахъазын, фӕлӕ кӕм? 1980 азты арӕзт спортивон фӕз заууат уавӕры ис ныр дыууӕ азы бӕрц. Бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ авд азы размӕ цалцӕггонд уыд, фӕлӕ куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ уыд бирӕ фиппаинӕгтӕ. Ныр адӕмы хуысы фӕдыл фӕсидтысты республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕмӕ. Дзуапмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын бирӕ нӕ бахъуыд. Фарстамӕ сӕ хъус ӕрдардтой Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕмбырды депутаттӕ. На данный момент администрацией города было собрано. Ныртӕккӕ горӕты администраци ӕппӕт хъӕугӕ документтӕ ӕрӕмбырд кодта, бацӕттӕ сӕ кодтам ӕмӕ сӕ аукционмӕ алӕвӕрдтам. Тагъд рӕстӕджы сбӕлвырд уыдзӕн, объект чи араздзӕн, уыцы куыстуат. Скӕндзысты ног быру дӕр. Дарддӕр фӕз хъӕугӕ спортивон мигӕнӕнтӕй сифтонг кӕндзысты. Чидӕр райдыдта дзы мӕнӕ кусын, куыд кӕсут, афтӕ, ӕмӕ дзы Йодӕй фӕстӕмӕ ӕрлӕууыдис уыцы хабӕрттӕ, ныппырх кодтой ӕмӕ мӕн Еросы хъазты фӕдыл ам ӕрӕмбырд стӕм общественный палатӕйы дӕр мӕнӕ адӕм къорд дӕр чи дзы цӕры, уыдон. Нӕ бон цы у, уымӕй хъуамӕ баххуыс кӕнӕм ацы цӕрджытӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ цӕмӕй хъазой. Хъуыддаг йӕ бынатӕй фенкъуысыд ӕхсӕнадон палатӕ ӕмӕ горӕты ӕмархайды руаджы. Нырыккон спортивон фӕз саразынӕн бюджетӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр рахай кодтой. Обсудили этот вопрос. Фарстайыл кусын куы райдыдтам, уӕд рабӕрӕг фӕзуат 2000 дыккӕгӕм азы бюджетмӕ хаст кӕй уыд, уый. Иннӕ аз нывылгонд ӕрцӕудзӕн. Мах та цӕрджыты курдиатмӕ гӕсгӕ хъуыддагмӕ сӕрмагонд цӕст дардзыстӕм. Афтӕмӕй иннӕ аз Кутузовы уынджы фӕзындзӕн бирӕвӕрсыг спортивон фӕз. Улӕфӕн рӕстӕг дзы пайдаимӕ ӕрвитын сӕ бон уыдзӕн 300 сабийӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.